Newydd gweld bws yn mynd lan stryd. Falle nid bws oedd e. Dwi'n meddwl mai lori sbwriel oedd e. Ac ar ochr y lori sbwriel, roedd yna neges ar ffurf poster oedd yn dweud Un blaned Caerdydd. One planet Cardiff. Wel, dyna ddechrau da i'r diwrnod, medde fi. Ni'n cymryd gymaint o bethau yn ganiataol. Fel siap y ddaear. A sut mae'r gofod yn cymryd gormod o le yn ein hymenyddion o'r oedran, wel, dwedwch chi pryd a ble welsoch chi y sffêr gyntaf. Ie, yeah, na ni. Ie, yeah, dwi'n cofio hefyd. Dyma gan o'r enw. Mae'r llygoden wedi drysu'r sgrin. Na, dyma gan o'r enw. Duw. Yna atebodd Dduw Job o'r corwynt, o'r corwynt. Pwy yw hwn sy'n tywyllu cyngor a geiriau di-wybod? Gwna dy hun yn barod i'r ornest, fe holaf fi di, a chei di ateb. Ble oedd y tŷ pan osodais i sylfaen i'r ddaear? Ateb os gwyddost pwy a benderfynodd ei mesurau. Mae'n siŵr dy fod ti'n gwybod. Pwy astynnodd linyn mesur arni? Ar beth y seiliwyd ei sylfaeni? gosododd ei chongylfaen. Ble oedd y tŷ pan oedd sêr y bore? I gyd yn llawenhau, a'r holl angylion yn gorfoleddu. Pan geuwyd ar môr a dorau, pan lamau allan o'r grodd, pan osodais gomol yn wisg amdano, a'r caddig yn rhwym iddo. A phan drefnais derfyn iddo, a gosod barau a dorau a dweud, hyd yma yr ei. A dim pellach. Ac yma gosodais derfyn i ymchwydd dy donau. A wyt ti yn ystod y fwyd wedi gorchymyn y bore a dangos i'r lle, i lle i'r wawr, er mwyn iddi gydio onglau'r ddaear, i ysgwyd y drygionus ohoni. Mae'n newid ffurf fel clai dan y sêl ac yn sefyll allan fel plyg dilledyn a telir ei goleuni oddi wrth y drygionus a thorir y fraich ddyrchafedig. A fedri di fynd at ffynhonnell y môr neu gerdded yng nghyddfa'r dyfnder? Agorwyd perthangau i ti, neu a welais di byrth y bag ddi, a fedri di ddirnad maint y ddaear. Dywed os wyt ti'n deall hyn i gyd.